Goeie. Ik ha foar ien ding hast yn myn hiele libben benaud foar west, dat is dat Fryslân meidocht oan it Eurovisie Songfestival. En o heden, dizze wike is it safier. Sa'n songfestival is in mylde foarm fan nasjonalisme, in soarte fan berneftich spultsje wêr't elkenien mei ynmoed oan meidocht om de earnstiger foarmen fan dat nasjonalisme dy't der op 't heden oeral yn 'e wrâld binne mar efkes te ferjitten. Inselde soart barren as in ynternasjonaal fuotbalkampioenskip. As je sjogge hoe't de Italianen dêr harren folksliet sjonge, dan giet de grize oer de grouwe. Dat hjit dus yn wittenskiplike termen fertaald nasjonalisme. It is dan ek net ferwûnderlik dat FNP-deputearre Sybe Knol de Fryske befolking opswypket om achter in Britsems mantsje stean te gean. Knol hat as deputearre noch net safolle út 'e wei set, omdat er op it jild sitten gien is en net wit hoe't er no fierder oan syn posysje wurkje moat. Mar dit hat er dochs grandioas oanpakt. Earst in kwak subsydzje oan dy Joost Klein jaan en dêrnei, as sjoernalisten freegje nei hoe sit dat mei dat jild foar de oarlochsbetinking takom jier, derhinne te haffeljen dat we no earst de kommende sneon nei it feest ûnder de Aldehou moatte om gesamentlik Europapa mei te sjongen en dêrnei heal Ljouwert ôf te brekken as Klein Fryslân net earste wurdt. Holskodzjen komt de nasjonale omrop ek net nei it plein, mar dy wurde der fansels sneon ôfsmiten, want dy meie Klein gjin points jaan. Ik sjoch noait nei in songfestival, lykas in hiel soad minsken. En dat Sybe Knol der wol nei sjen wol, is my tige bêst, al hie ik it kulturele nivo fan in kultuerdeputearre wol wat heger ha wollen. Mar ja, dat is ek wer net helemaal earlik. Heger is miskien ek net it goede wurd, lit ik mar sizze oars. Want de wize wêrop at de sjoernalistyk mei it ûnderwerp Eurovisie Songfestival omgiet, soe der bêst op tsjutte kinne dat de befolking fan ús lân sa'n festival wol spannend, moai en miskien wol wichtich fynt. Mar dat giet fansels wol oer yn de rest fan it lân, as se sjogge dat Fryslân it sjongfestival no fan harren stellen hat.